Bono. Botok, botok, bwswk. Lengwi, lengwi se bujak kha hwnkhe. Lengwi. Bo sisaya, dui khep bo bujak. Helmet rok bo pura dabai lungmani pura. Oro bwswk lesora bini bo. O yago ko yasi bekereng bai thangkha. Na bithi se. Bo mar wngkha ta phul mani uskango ba. Nung kai kisa ko komi kha. O bo ko bo ang bithi ro. Bo. Bo jaga o, bo jaga o wng abo. Wakhirai Sodar kami o. Nung khe? Ang a jaga o ani dara Joseph ni ro thangmani ta. Hwnkhe thangwi aro malai bo balokha, hwnkhe samung rok kwrwi ba, hwnkhe bo bai kisa malai ya hwnwi thangmani. Hwnkhe thangmani pore o a jaga o kok salaikha, hwnkhe mai rok chalaikha, hwnkhe borok ano tunani bagwi yang oko twi phainai mani bong para lama haima hwnwi Wakhirai Sodar twi group phaiya ta. Hwnkhe group phaimani pore hwnkhe achomsa borok soi satta swk bike rok wngna bo kunu size maya da twijak tai silai kongnwi twi laijak. Hwnkhe latha bo kotor kotor twijak. Hwnkhe chwngno kunu kok kuk saya se bike bathar bathar hwnwi wa aswkno bus bathak maya bike bong hwnkhe bike bathak se wa aswkno ano bwskang kasui baijaro pura bwskangni headlight o swprak ri rwkha. Sida sini borok nini? Ang wngkha khoroksano koto sini o. Abo hwnkha hwnkhe Hakem hwnta. Hakem? Hakem. Bo hwnkhe okoni, tam hwnai, para thik oko, Gagara, Gagara. Abo hai ta. Hwnkhe nwng doctor o tha thangkha? Doctor o aphuru log logi no chwngno Hosai police rok naharwi chwngno hospital o boti khai rwkha. Khe chwng a jaga o boti rok bo ma tongo kha. Tabuk nini problem tamo wngkha? Ta problem hwnkhe bisma bachai maya, mane sawi tongo, hwnkhe yak bo crash wngkha, baikha. Hwnkhe aboni bagwi obo tabuk bithi rok bonaji thei tong ta. Nini bumung khe? Ani bumung khe Samol Debbarma, kami hwnkhe Khotamara. Sabo rok phaina phaikha tabuk nono? Tabuk so jora iko chini sir song phai sok paijak, chini sir rokni mesong. Hwnkhe abo hospital o tongphuru to chini MLA sir song phaijak, chini MD sir song phaijak, tai chini Mandai constituency ni MLA chini madam song bo phainai phaijak. Hwnkhe chini TTAADC ni chairman person chini sir Jagadish bo phaikha. Tabuk swk jora. Agi rogo borok bai kunu personal dusman omo hai to do? Dusman kunu kwrwi, ang just tangwi chanai borok bekti. Ang sob somoi chukali khaio, je hajira mankha hajira khaio. Obo hai khe choli tongo. Hwnkhe a dino hwnkha khe ang samung kwrwi, ani samung bondo hwnkha hwnkhe ang o dara songno kisa berai twi thangmani ta. Hwnkhe yango BJP rokni program tongo hwnwi ang abo sai maya. Aro thangwi no khwnao. Abo hai ta. Tei waisa omo hai rok da choprok phaito tongma tongbo ma hai? Tabuk swk jora abo borok choprok khe to choprok jakha, ang to kuno o jaga o abo hai kuno kwrwi ang sai maya. To khe borok kaham borokno uansugwi jodi tamungwi borok sutoro wng abo ang sana thangya ta. Abo hai ang saibo maya, borok kuno sibi sini laiya aswk abo hai.